Nyob zoo rau peb tsoom phooj ywg sawv daws yom, nyob rau hnub no los yog hmo no kuv kuj yuav los tham ib txog kev xav los ntawm ib tug poj niam ua ntej uas nws yuav tham ib tug hluas nraug los yog nws yuav yuav nws tus txiv yom, nws muaj txoj kev xav zoo li cas rau peb tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus tau mloog yom. Nyob rau nqe thib ib ntawm no tus poj niam kuj xav rau hauv nws lub siab hais tias, nyob rau ntawm tus poj niam tiag tiag nws xav tau tus txiv neej uas tsis tshua muaj nyiaj los yeej ua ke, thiab tus txiv neej ntawd nws tsis yog ib tug neeg uas zoo nraug pes tsawg los nws yeej ua ke, vim rau qhov hais tias txawm tias nws yog ib tug neeg muaj muaj nyiaj nplua nuj thiab yog ib tug neeg uas zoo zoo nraug lawm los yog nws lub siab tsis zoo ces nws yeej tsis zoo rau tus poj niam ntawd yom. Thiab tus poj niam ntawd kuj tsis khe hais tias tha nab ntawm tus txiv neej ntawd ne ho yuav zoo li cas thaum uas nws yuav tau lawm. Nws tsev neeg ne ho yog tsev neeg uas muaj nyiaj los yog tsis muaj nyiaj yom, nws kuj yuav tsis khe qhov ntawd pes tsawg yom. Qhov tseem ceeb tshaj plaws yog ces yog txoj kev hlub uas tus poj niam xav tau los ntawm tus txiv neej ntawd ne, nws ho yuav puas zoo rau tus poj niam ntawd yom. Nqe thib ob, los ntawm tus poj niam ntawd tiag tiag yog xav tau tus txiv uas coj zoo thiab ua zoo rau tus poj niam ntawd. Txoj kev uas coj zoo thiab ua zoo rau tus poj niam ntawd ne, es ho yuav zoo li cas rau tus poj niam ntawd yom. Yog tias yuav tau lawm ne es nws puas yuav coj zoo ib yam thaum uas tseem ua nkauj ua nraug nyob ntawd thiab yom. Mas qhov no yog ib qho tseem ceeb tshaj plaws uas tus poj niam yuav tsum xaiv tus txiv neej yom. Nyob rau nqe thib peb ntawm no, tus poj niam kuj xav tau lub sij hawm uas zoo zoo los ntawm tus txiv neej uas los nrog tus poj niam ntawd nyob ua ib ke kom ntev ntev yom. Xav tau txoj kev hlub tiag tiag, xav tau lub suab luag ntxwb ntxhi los ntawm tus txiv ntawd txhua txhua hnub txhua txhua hmo yom, thiab xav tau tus txiv uas saib tus poj niam ntawd rau lub xam xeeb uas zoo tam ib yam tus poj niam uas muaj nuj nqis nyob rau hauv nws lub neej yom. No kuj yog txoj kev xav los ntawm ib tug poj niam uas nws xav tau, thiab nws kuj tseem hais ntxiv hais tias txawm tias muaj nyiaj txiag npaum li cas los nws yeej yuav tuaj yeem yuav tsis tau txoj kev hlub uas tus poj niam ntawd muaj li. Vim rau qhov hais tias txoj kev hlub yog ib txoj kev uas los ntawm tus txiv neej thiab tus poj niam ntawd tau muaj ua ib ke, yog txoj kev sib ntseeg siab thiab txoj kev sib hlub uas muaj nuj nqis tshaj plaws li, nyiaj txiag yuav tsis tuaj yeem yuav tau li. Yog li ntawd ces kev hlub thiaj yog ib txoj kev uas muaj nqis tshaj plaws uas peb cov poj niam yuav tsum tau xaiv thiab nws yuav tsum tau luag mus rau txoj kev kom zoo. Vim rau qhov hais tias yog tias yus yuav ib leeg mus lawm ces lub neej tom ntej koj yuav yuav dua ib zaug los nws yeej tsis zoo npaum li tom qub lawm. Ces lawv yuav tsum tau xaiv thiab yuav tsum tau luag tus uas zoo tshaj plaws li yom. Mas li ntawm ntawd peb txhua leej txhua tus uas niaj hnub nim no twb muaj tus zoo zoo los yog tias twb muaj poj niam me nyuam zoo zoo nyob rau tom vaj tom tsev lawm los hlub hlub yus tus poj niam me nyuam nyob rau tom vaj tom tsev yom. Vim rau qhov hais tias tus poj niam ua ntej nws yuav yuav yus los yog yuav tus txiv neej ntawd lawm, nws yeej yuav xaiv zoo zoo ua ntej uas nws yuav yuav yus lawm. Yog li ntawm ntawd peb yuav tsum khuam hlub tus poj niam uas nws yuav yus lawm, vim rau qhov tias nws lub siab lub ntsws sau tag nrho rau yus lawm. Yog li ntawd peb txhua leej txhua tus thaum uas peb mloog tas lawm, tsuas foom kom peb txhua leej txhua tus tsuas ntsib txoj kev noj qab nyob zoo. Es yog tias leej twg nyiam txoj kev tham li no thiab no ces ho kuv like thiab subscribe rau kuv, es peb mam li sib ntsib nyob rau lwm zaj sawv daws nyob zoo.